Гетген жумада, къардашлар, бир алгъанны, савлай алынгъанны, динден чыгъартагъан затланы гьакъындан айтылынды. Динден адам бизде кёп болмагъа болмагъан затлар. Къалгъанлары аз болуп къалмагъа да бола, амма тек кёп болагъан ишлерден шо адам гьалал затны гьарам этмек, гьарам затны токъташмакъ, шо гьарам деп айтып, шо ярамай, Пайхаммар да бизге гьарам этген, Аллагь да бизге гьарам этген деп айтып, шолай токъташмакъ, шо да шулай динден чыгъартагъан затлардан бир къайдасы шо, правило деп айта орусча, шо къайдасы шо арапча айтгъанлай. Шулай адам шулай затны, шону билип къалса, шулай адам кёп сакъланып бола. Бизин арабызда кёп болма болгъан ишлерден эди шо. Биз сюйген бизге процент алагъанны, биз, мен уьзюлмей шогъар, магъа ярай деп айтып, адам олай этип къоймагъа да бола, баягъы шо ёл излеп, оьз-оьзюн ярай, ярай дей туруп, гюнагьгъа, гьар бир гюнагьгъа ярата туруп, бу да ярай, о да ярай дей туруп, о саялы шо, шолай Аллагьу Таала гьарам этген затны гьалал этеген адам, къардашлар, шолай динден чыгъар деп, шолай токъташгъан ишлерден. Оьзю артда сонг дагъы да динден чыгъартагъан затлардан, гетген жумада къалгъан еринден айтсакъ, намаз къылмакъ, намаз жувунмай, шолай ярай деп токъташып, билмей, унутуп, яда бир баягъы да тюгюл, оьзю намаз къылып турмакъ намазсыз. Намазда жувунмай, намаз къыла оьзю. Шо да, къардашлар, шолай ярай деп айтып токъташагъан адам, шо да динден чыгъартагъан ишлерден. Яда буса адам иъжазил Къуран инкар эте. Къуранны муъжизатлыгъы, муъжизатлары бар Къуранны. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа лап да уллу берилген муъжизат Къуран. Оьзю, оьзюню заманында да Къуранны булан аламатлар гёрсетип тургъан капирлеге, гьали де, бугюн де биз ону аламатларын гёрюп турабыз. Аллагьу Таала ону ичинде язылгъан затлагъа, гьар бир затлагъа гьали ерден гьали таба, булай капир учёныйлер болсун, булай бусурман учёныйлер болсун, гьар бир затланы адамлар билмейген затлар чыгъып тура. Муъжизаты гьали де бар, къыямат гюн болгъунча, къардашлар. Шо саялы шону, Къуранда да ёкъ олай затлар, язылып къалгъан китап шо, не бар башгъа шонда деп айтса да, шо адамны динден чыгъара. Яда буса инкар эте къыямат гюнню, адамланы тиргизежегин. Яда буса женнетни инкар эте, яда буса жагьаннемни инкар эте. Женнетни гёрген гиши бармы, жагьаннемни гёрген гиши бармы деп айтып, шолай токъташып, шолай айтагъан, къардашлар, сёзлер динден чыгъартагъан сёзлерден. Яда буса бир пайхаммарны ялгъанчы эте. Пайхаммарлар, бизин пайхаммардан болсун, башгъа Аллагь пайхаммарлар болсун, Иса пайхаммар, Муса пайхаммар, Юсуп, Адам, Нугь, кёп пайхаммарлар бар, яда шоланы, олай пайхаммар болмагъан, Къуранда да эсгерилген, гьадисде де эсгерилген, олай болмагъан, ким айтагъан затдыр деп айтып, шолай инкар эте буса да. Яда буса, أو يستخف به أو بملك أو يسبهما أو, яда буса малайиклени булай сан этмей, бир малайиклени шолай атын сёйлемек, шо атын айтып, бизде о ишлер, бизде нечик бола, къардашлар, масала, Азраил малайикни кёп хабарлар бола адамланы, масхара хабарлар бола. Азраил малайик олай гелип къалып, булай этип, палан этген, тюген этип деп, олай зат да ярамай. Малайиклени аты булан, малайиклени атындан тутуп, динге ялгъанлар, булай герти айтаман деп айтма да ярамай, билмей туруп. Хас окъда ялгъан айтып, адамланы кюлетемен деп айтмагъа хас окъда ярамай, къардашлар. Оьзю Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам булай малайиклени айтмай, уьч керен айтгъан, адам адаршай адамгъа деген, адаршай оьзю олай адамгъа, оьзю адамланы кюлете, ялгъан айтып деген. Олай адамгъа адаршай деп къайнашгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Амма тек хас окъда булай Пайхаммарны атын тутуп, жагьаннемни атын тутуп, женнетни, малайиклени атын тутуп масхара этеген адам кюлетемен деп, о, къардашлар, динден чыгъартагъан адамлар. Яда буса адам оьзю пайхаммарман деп айтмакъ динден чыгъартагъан зат. Мен пайхаммарман, палан пайхаммарман, ондан сонг мен боламан деп айтып. Олай адамлар да бола. Олай адамлар да болуп тургъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гечинип бираз замандан сонг чыкъгъан Мусайламат деп айтагъан адам, мен пайхаммарман деп айтып. Олай артда сонг да чыгъа тургъан адамлар гьали де бола. Бир адам булай айтагъан, бираз шайтанлар кёп болгъан, мен пайхаммарман, олайман деп, оьзю палан олай тутагъан адамлар. О да динден чыгъартагъан зат, къардашлар. أو يصدق مدعيها. Яда буса шу пайхаммарман деп айтагъан адамны да бу токъташдыра. Дюр, о чу олай адам, оьчюп къалагъан адам, олай пайхаммардан сонг булай пайхаммар гелген къалгъан деп айтып, шо да. Яда буса адам, وكأن يرضى بالكفر, яда буса адам капирликге рази къайда тура. Шулай биз мунда бусурман къайда турсакъ, биз булай капирлер капир къайдасында турсун, болагъан шолар да турсун деп айтып, адам шолай рази болма. Адам юрегинден сюймеге тарыкъ бары халкъ бусурманлар болгъанны, шариатны. Адам ичинден, къолундан этип болмаса да, авзундан болмаса да, юрегинден узатып болма тарыкъ. Шолай, олай турсун, башгъа не болагъан зат тура, не заралы болур, олай деп айтып, адам шолай ойлашып турмакъда. أو إشارته على كافر بأن لا يسلم وإن لم يستشره. Яда буса капирге ишара эте, бир адам бугъар ислам динни алмагъа айланагъанны, ислам динни гьакъындан сёйлей, англата, олай-булай деп, бу адам буса бугъар тынглама, олай къой, айтагъан затлагъа тынглама деп айтып ишара эте. Шо динге чакъырагъанда, шону шо динге алып къойма имканлыкъ бар заманда, бу адам огъар тынглама, олай сёйлеп турагъан зат деп айтып, шо арив англатып турагъан адамгъа олай ону капирге ишара эте, шо да, шо ишара этген адам, шону къой, тынглама деген адам да, къардашлар, динден чыгъа. كمنع تلقين كافر كلمة الإسلام إذا طلبه واستمهاله منه ولو ساعة. Яда буса адам оьзю, капир адам сагъа гелип, магъа уьйрет динге гиреген къайданы, ла илагьа иллаллагьны уьйрет, башгъа сёзлени нечик гирейим, не этейим деп сагъа сорагъан заманда, сен де шону артгъа теберип айтмай шогъар, шо да адамны динден чыгъарта, къардашлар. Шо да адам сагъа шолай талап этгенни, шогъар болагъан затын англатма тарыкъсан, болагъан затын айтмагъа тарыкъсан. Яда буса адам айтмагъа бола, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ахырынчы пайхаммар болгъан, биз бир энди токъташгъан кюйде, шулай токъташгъанбыз. Адам айтса, эгер де ондан сонг да пайхаммарлар бар, ондан сонг да пайхаммарлар бола, чыгъажакъ, туважакъ деп айтагъан адамлар, шо да динден чыгъагъан адам. Яда буса адам айта: «إنه رأى الله عيانا في الدنيا أو كلمه شفاها». Мен Аллагьны, яда буса адам айта: «Мен Аллагьны дюньяда шу яшавумда гёргенмен», — дей. «Аллагьны гёргенмен, шулай сёйлеме де сёйлегенмен, сен де мен сёйлеген», — деп де айтагъан адамлар, къардашлар, шо да динден чыгъаргъан зат. Яда буса адам айтса: «Магъа борч тюгюл, магъа гьалал да тайдыргъан Аллагьу Таала мени уьстюмден, гьарам да тайдыргъан, мен сюйген затымны этип боламан», — деп айтагъан адамлар, шо да динден чыгъартагъан, шолай токъташгъан адам, шо да динден чыгъарта. Яда буса адам ойлаша буса, Аллагьу Таалагъа етишип бола, Аллагьны разилигин алып бола, ибадат этмей, ятып туруп уьйде, булай да турса да, булай да бола деп айтып ойлашагъан адамлар, о да, къардашлар, шо да динден чыгъартагъан, шолай токъташгъан зат. Яда буса, أو أنه وصل رتبة سقط عنه التكليف. Магъа, мен шулай даражагъа етишгенмен, шулай Аллагьгъа ибадат эте туруп, шулай затгъа етишгенмен, менден шу борчлар барын Аллагьу Таала тайдыргъан деп айта буса адам. Мен этмесем де ярай гьали, герек зат этгенмен, гьали этмесем де ярай деп айтагъан адам. Дагъы да Аллагьны атларын тёбен этеген адам, Аллагьны атларын, шо да динден чыгъа. Яда буса оьзюню пайхаммарыны атларын, яда буса Аллагьны амрусун тёбен этеген адам, Аллагьны гери ургъан затларын, Аллагьны къоркъутгъан, шулай Къуранда шулай этсегиз, шулай гюнагь, шулай азап болажакъ деп айтагъан, шулай зат этсегиз, шулай женнетде шулай яхшылыкълар бар деп айтагъанны, шогъар да боладыр гьали, олай азап да къайда болагъан затдыр, олай къалалар да, палалар да къайда болагъан затдыр женнет деп айтагъан адам. Яда буса Къурандан бир затны алышдырмакъ адам. Къурандан оьзю гьарп болсун, сёз болсун, Къурандан алышдырмакъ. Шо да, أو زاد كلمة فيه معتقدا أنها منه. Яда буса бир калима къошгъан, оьзю токъташгъан гьалда шу Къурандан деп айтып. Къурандан деп айтып, калима къоша шогъар. Оьзю, масала учун, Къуран аят уьйренген, артына дагъы да бир сёз де къоша, шо да шондан токъташгъан, шо да шондан деп айтып, оьзю Къуранда язылмагъан шо сёз. أو بسمل عند شرب خمر أو زنا استخفافا باسم الله. Яда буса адам бисмилла сала, къардашлар, бу да бизин арабызда бар зат. Бисмилла салмаса да, муна, яда бу, муна айтылгъан, яда буса адам бисмилла сала дей, ичегенни, яда буса зина этегенни, яда буса башгъа гюнагь этегенни, Шо Аллагьны атын тутмакъ, бисмиллагь деп айтып. Шо да, къардашлар, динден чыгъартагъан затлар. Бизде яйылгъан затлардан Аллагь савлукъ берсин деп айтып, гьарам затны, Аллагь гьарам этген затны къолуна тутуп иче туруп, адам шолай токъташа, Аллагь бизге савлукъ берер деп шолай айтып, шонда олай, къардашлар, шо да ярамай. Адам гьарам затны, гетген жумада да айтылгъан эди, гьарам затны гьарамгъа токъташгъан, шу ярамай дагъы деп этеген адам, ону гьукмусу башгъа, огъар гюнагь бола, о динден чыкъмай. Амма тек шу ярай шулай деп айтып, Аллагьу Таала гьарам этген затны ярай шулай къайда этип къоймагъа ярай, бир зат да болмай деп айтагъан адам, о динден чыгъа. О саялы адам гьарам зат этегенни шулай динге къаршы шулай затны, масала учун, шу затны Аллагь иче дей, гьали артда ичегенлени гёргенмен, Аллагь савлукъ берсин деп айтып, артда халкъда гёре болгъан, гёргенсиз де, Аллагь савлукъ берсин деп айтып иче адам. Шо ярамай, къардашлар. Бек шолай болуп къалсагъыз да, шолай ерде гёрсегиз де, шолай этегенлеге де, шо затны, шону ичегенин токътатып болмасагъыз да, шо айтагъан сёзлерин токътатмакъ да ярамай къоймагъа. О ичеген янгыз тюгюл, башгъа гюнагь эте буса да, къардашлар. Янгыз ичеген тюгюл, башгъа гюнагь эте буса да, шу бисмилла да салып, угъурламагъа айланагъан адам, ай, ишим бажарылып къалсын мени деп айтып, шолай бисмилла салам, шолай ойлашып къоймагъа бола адам. Шайтан олай адашдырып къоймагъа бола ону. Шолай эте буса да. Яда буса адам айта буса: «لو أمرني الله ورسوله بكذا لم أفعل». Магъа Аллагьу Таала магъа шулай буюргъан болгъан буса да, мен шону этмежек эдим деп айта буса да адам. Яда буса айта буса адам: «Магъа женнетни берген буса да, мен гирмежек эдим шогъар», — деп айта. Яда буса: «Магъа, мени Аллагьу Таала шу намазны, мен авругъан заманда, мен этип болмайгъан заманда этген, шо заман саялы мени Аллагьу Таала азапгъа тутса, Аллагь магъа зулму этгендир», — деп айтагъан адамлар, къардашлар. Шолай айтса да, бу муна айта: «ولو آخذني بترك الصلاة مع ما بي من الشدة والمرض ظلمني». Мен намазны этип болмайгъан заман, къыйынлы заман, авруйгъан заман, мен шону этмей къойгъан саялы магъа Аллагьу Таала мени азапгъа тутса, Аллагьу Таала магъа зулму этген деп ойлашмакъ. О авруйгъанны адамгъа ёллары бар этеген. Этип болмай буса, олтуруп эте, олтуруп болмай буса, ятып эте, ятып, шолай ятып этгенде тербетип де болмай буса, гёзлери булан эте, гёзлери булан болмай буса, юреги булан адам ойлашып шолай этмеге ихтияры бар. Шариатда шолай намазны адам оьлюп къалмай туруп, намаз елкесинден таймай. Адамны эси тайкъалмай туруп, намаз елкесинден таймай. О саялы адам оьзю ойлашса да, билсе де, шу, мен шу затда къоюп къойдум да шу ишни, магъа гюнагь бола, шулай деп ойлашмакъ бир, амма тек мен шулай къойгъаны магъа зулму бола тура дагъы деп айтмакъ да, о башгъа зат. Яда адам айтмакъ, намаз чакъырагъан затгъа, намаз чакъырагъан затгъа айтмакъ: «المؤذن يكذب». Шу намаз чакъырагъан адам ялгъан айта деп айтмакъ. «أو صوته كالجرس». Яда буса шону тавушу бир ушатмайгъан зары бола да, аны, къагъагъан колоколлары бола. Шолай яман тавуш эте шо деп, шо адам шогъар гьар зат айта буса. «وأراد تشبيهه بناقوس الكفرة». Шо капирлеге ошайгъан ишлерини, шоланы кийими шу да, не яман тавушу бар шуну, не яман, не яман чакъыра шу намаз, не затдыр шу деп айтагъан адамлар шо да динден чыгъа, къардашлар. Олай кёп бола. «أو الاستخفاف بالأذان». Яда буса намаз чакъырагъанны шогъар эдеп этмейлик, шогъар зат этмек. Масал учун, намаз чакъыра тура, сен бир башгъа зат этесен, бир затлардан бир. Бек булай намаз чакъырагъангъа яда бир булай астаракъ адам ашай буса, булай тынглай туруп ашап къоймагъа да ярай. Яда бир иши астаракъ эте буса, шогъар тынглай туруп, жавап бере туруп, шогъар да ярай, къардашлар. Булай намазны чакъыра туруп, бир шогъар къулакъ асмай, гьарам иш этип, гьарам этип биревлер бола, музыкасын оькюрте. Яда буса шолай бир шогъар къулакъ асмай, шо не болса да, намаз чакъырагъан затгъа да, шо да, къардашлар, шо да динден чыгъартма болагъан ишлерден. Динден чыгъартма болагъан, шу намаз чакъырагъан затгъа эдеп этмесе. Биревлер бола булай. Биревлер бола булай, намаз чакъырагъанны турагъанлар бола еринден. Башгъа турма тарыкъ, олтурма тарыкъ деген зат ёкъ. Шолай намаз чакъырагъанны шогъар эдеп этмеге тарыкъ. Шогъар намаз чакъырагъанны шону эдебин сакъламагъа тарыкъ, къардашлар. Шо да бек сакъ болма тарыкъ шо да. Яда буса адам айтмакъ шолай гер ура туруп: «شبعت من القرآن أو الصلاة أو الذكر أو لا أخاف القيامة». Мен шу Къурандан тойгъанман, шу зикрудан да тойгъанман, ялкъгъанман шундан, шу намаздан да тойгъанман деп айтмакъ адам шундан шолай. Шо да динден чыгъарагъан затлардан. Яда буса айта буса: «Мен къыямат гюнюнден къоркъмайман, магьшардан къоркъмайман, магьшар не затдыр, жагьаннем не затдыр», шолай шолай айтмакъ да, къардашлар, динден чыгъарагъан затлардан. «ومن لبس زي كافر ميلا لدينه». Ким капирлени опурагъын гийсе, капирлени, биз, къайсыбыз, къардашлар, бу гийип турагъан уьстде опуракълар, капирлер тиге, гьали чи бизде де тиге, башгъа ерлерде тиге, шо капирлени оьзлени хас опурагъын да гийип, хас опурагъын, шолар, масал учун, оьзлени, гьар бир де анки, христианланыки, масал учун, гёргенсиз бу телевизорда оьзлени формасы бар. Башгъасыныки бар, яда буса кешишни формасын гийип, шону динине шогъар авуп, шогъар, шо арив, шоланыки де шо арив динине, шо опурагъы да арив деп айтмакъ да, къардашлар, шо да шо динден чыгъарагъан затлардан, шолагъа таянмакъ шолай. Бу саялы адамгъа да биз гийинегенде де гьали де, къардашлар, кёп язывлар, кёп язывлар опуракъсыз, кёп язывлардан опуракъ алмакъ яхшы тюгюл. Капирлени кёп знаклары бола, сёзлер бола. Бир-эки язывлардан зат, ондан зат ёкъ башгъа. Булай оьзлени хас билдиртеген, шулай бизин шу бир зат знагыбыз яда буса бир затыбыз, биз шулай юрюйген адамларбыз деп айтып, шону юрютеген адамлар шо затланы гиймеге яхшы тюгюл, яни шоланы, шо затланы гийме алма тарыкъ тюгюл. أو ضلل الأمة, яда буса адам айта буса, бу уммет адашгъан уммет, уьйде бу адашгъан уммет деп айта буса. Яда буса адамгъа айтгъанны, «ما الإيمان», иман деген недир деп айтгъанны, о адам айтса, «لا أدري», мен билмеймен деп айтса. Биле адам оьзю, гьакъ оьзю биле, иман не зат экенин де биле, ислам не зат экенин де биле. Бугъар адам, бир адам сорагъанны, бу, къой гьали, билмеймен, гьали нечик билмеймен деп айтмакъ. Шо билмеймен, шогъар бир жавап бермей, шону сан гёрмей, шолай тёбен гёрюп, олай зат этип, билмеймен, къой гьали мен деп айтмакъ, шо иманны не зат деп сорагъанны шолай айтмакъ. «أو لست مسلما فقال لا». Я сен бизге айтагъан, бизде де бу да болагъан зат. Бир адамгъа маслагьат салагъан яда буса бир яман ишни уьстюне токътап, шу затны этме, сен бусурман тюгюлмюсен, ярайгъан зат тюгюл шу сен де этеген зат, не затдыр деп айтгъанны, тюгюлмен, бусурман тюгюлмен, къой гьали мен деп айтмакъ да, къардашлар, динден чыгъарагъан зат. Бу да кёп болагъан зат. Адам ачувланып, бираз оьзюню якъына, намусуна тийгенни тюгюлмен, тюгюлмен деп айтып къойма. Ачувланмай булай айтып къойса да, сен бусурман тюгюлмюсен деп айтгъанны, тюгюлмен деп айтмакъ, къардашлар, шу да динден чыгъарагъан зат. Яда буса адамгъа бизге айтса, мунда масалын гелтирип де, «غلظ أظفارك فهو السنة، فقال استهزاء بها لا أفعل، وإن كان سنة». Сюннет, шу тырнакъларынгны гиччи, яда буса башгъа зат айта, шу сюннет ишлерден эт шуну деп айтгъан бу адам, иришгъат этип, ону айта, этмеймен, сюннет буса да этмеймен де шуну деп айта бу. Шулай. Сюннет буса да этмеймен мен, къой деп шулай адам. Адам этмей буса, авзун къысып, шогъар айтгъан, шулай этсенг яхшы деп айтгъанны, шулай гьар бир ишде яхшы затдан буюргъанны, шону этмей буса, этмей къоймакъ бир иш. Этмеймен, этдирип бол, сен кимсен магъа деп айтмакъ, къардашлар, бу башгъа иш. Яда буса адам бир адамгъа айтгъанны, «Альгьамдулиллагь» деп айтгъанны, «Ярхамукаллагь» деп айтса, огъар айтса, «Айтма булай» деп айтып, «قاصدا أنه غني عن الرحمة». «Ярхамукаллагь, Аллагьны рагьматы болсун сагъа» деп айтса адамгъа, бир адам бу ерде «Альгьамдулиллагь» дей, шу ерде бириси айта, «Аллагьны, ярхамукаллагь, сагъа Аллагьны рагьматы болсун» деп айта. Бириси айта, «Къой, огъар Аллагьны рагьматы болмаса да ярай, Аллагьны рагьматы неге тарыкъ шогъар» деп айтмакъ. Мисал учун, шулай айтмакъ. Яда буса, «أو لمن فعل قبيحا شرعا كقتل السارق Олар бир муслимге гёрмеген. Агьсанта. Адамгъа айтмакъ, адам шариат булан гери урулгъан затны этсе, оьлтюрген урлагъан адамны, бу адам урламагъа ярамай, адам ярамай, тек урлап къойса да, ону оьлтюрмеге де бизин ихтиярыбыз ёкъ. Биз ону оьлтюрюп къоюп болмайбыз. Шо адамны оьлтюрген, урлайгъан еринде тутуп къойгъан, яда буса оьлтюрген, башгъа яман зат этип, яда буса зулму этип, бусурман адамгъа ургъан. Нечакъы да яхшы этген хари, нечакъы да арив этген хари деп айтмакъ, шогъар шону адам нечакъы да яхшы этген, шону оьлтюрюп, нечакъы да, къардашлар, о адам яман зат этген буса да, биз ону оьлтюрюп къоймакъ ихтиярыбыз ёкъ. Бу оьлтюрмек ондан да, урлайгъандан да уллу гюнагь бола оьлтюргенге. О саялы бир шолай бир шариатда оьлтюрген янгыз тюгюл, башгъа гюнагь этеген адамны гёргенни, яхшы этгенсен, нечакъы да яхшы этгенсен деп айтып, шолай айтмакъ да, шогъар рази болуп, шо зулмугъа, шо бусурман адамгъа, шо да динден чыгъартагъан затлар. Яда буса адамгъа айтмакъ, я кафир била таъвил, бир бусурман адамгъа капир деп айтмакъ. Шону таъвил этмеген, негер айтгъан, нечик айтгъан, о адамгъа просто шолай оьзю капир, сен капирсен, шо токъташгъан шогъар, шо капир деп айтып, шо да, къардашлар, ярай деп айтмакъ. Дагъы да оьзюне вагьйу геле деген айта адам, оьзю пайхаммар тюгюлмен деп айтса да, мен пайхаммар тюгюлмен, тек магъа вагьйу геле Аллагьдан. Аллагь магъа илгьам этип, олай затны билдирте, булай затны билдирте. Вагьйу пайхаммарлагъа геле болгъан янгыз вагьйу. Малайиклени йиберип, шолай Аллагьу Таала йибере болгъан, булай тюшюнде гёрсете болгъан. Шолай адам айта буса да, мен де гёремен шолай, Аллагьу Таала магъа вагьйу эте деп айта буса да, шо адам, шо да динден чыгъагъан затлардан. Яда буса адам айта буса, оьзю мен женнетге гирип боламан, женнетге гиремен, ондан чыгъаман, ашайман онда, ону емишлеринден деп, олай затлар айта буса, шо затлар да динден чыгъартагъан затлар. Яда буса адам айтса, пайхаммарлыкъ Аллагьдан гелген зат тюгюл, пайхаммарлыкъны адам ибадат эте, эте, эте туруп, о даражагъа етишип, олай Аллагь къазанып болагъан зат деп айтагъан адамгъа, шо да, шо динден чыгъартагъан затлар. Дагъы да, къардашлар, бизин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа айта буса, оьзю къара болгъан, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа биз оьзюбюз билме тарыкъбыз ону нечик адам болгъанны, тухумун, нечик болгъан, ким болгъанны оьзю адам биле-биле туруп айта. О къара адамлардан болгъан. Бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассалам болмагъан чы къара адамлардан. Масала учун айта, къара адамлардан болгъан, Къурайш тухумундан болмагъан, арап болмагъан, о адам болмагъан, яда башгъа бир малайик болгъан деп айта буса да, шо да, къардашлар, шо да динден чыгъартагъан затлардан. Аллагь сакъласын, я Аллагь, булардан Аллагь арек этсин. Шулай, къардашлар, шуланы арасында биз билмей этип къойгъанлар да бар, шуланы арасында бизин арабызда юрюлегенлер де бар, кёбюсю чю биз билмейген, юрюлмейген ишлер де бар. О саялы Аллагь гьарам этген затдан арек болмагъа биринчилей къаст этмеге тарыкъ. Адам ону шол ярай деп айтып, гьалал гёрюп турса, дагъы да эте, дагъы да эте, дагъы да эте. Адам оьзю токъташса, я, шу гьарам да, мен шу гьарам эте тураман, я Аллагь, мени шолай адам ою болса, шу мен эте турагъан затым гьарам деп айтып. О адам бир керен этежек, эки керен этежек, сонг дагъы да бар эте туруп, оюна гелмеге бола бусурман адамны. Я, мен этеген зат ярайгъан зат тюгюл, шу гьарам иш де, мен шуну къоймасам, магъа шулай болажакъ деп айтып, адам шондан токътамагъа имкан кёп бар, токътап къалмагъа бола. Амма тек ярай, олай этсе, булай этсе, муну олай ёлу бар, олай ёлу бар, ярай, ярай деп этип турагъан, Аллагьу Таала гьарам этген затны гьалал этип турагъан адам, о адам къоймажакъ, ону оьз оьмюрюнде шогъай да этип туражакъ. Шо саялы шогъай да оьлюп гетмеге де бола адам. Бу динден чыкъмакъ, къардашлар, бек, оьзюбюз Аллагь жумада эсгерген эди, капир къайда оьлюп гетмек, Аллагь сакъласын. Аллагь къалгъан бар затдан гече, къардашлар. Аллагь къалгъан бары да гюнагьдан Аллагьу Таала гече тавба этген адамгъа, оьзю сюйген адамлагъа да Аллагь гече. Амма тек шу динден чыгъып, башгъа затгъа къуллукъ этип оьлген адам, муну даим жагьаннемде къалагъан адамлардан Аллагь бизин арек этсин олай амаллардан.